Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitdalei. Aja ithumna kannalāk kahai kala interesting sālāk kahai chānphai akha sāngarumluishitra. Ithumna theichiya, ithum mikhum akhawui mirinli wortam hi kannameithui kaji akha ngasāya, kala ithum khanuithot ranu, avā avā ranu, ithum saikora khamathā wortam hi mingaisera, khamathā wortam hi samphangngaisera. Ithumna aja Tangkhulwui context li wortam ringwui maramli teomeikha chānphai sāngarumkhavai sāsa. Ithumna chānphai sāngaida khalei maram hila specific sālāk eina hānglu jiakhava, ithum katamnaobingna arui arui, for example, class 12 wui result shokhaira, council khikhala exam wui, 10 wui shokrada. Ara hili ngaheolaga ithum katamnaobing hina aja rāshungda result samphangda khalei hi, worshim ranu, katamnaobing ranu, kathāda results bing hi leidalei, pass percentage kathāda leidalei, Tangkhulnaobing khareli khayang chitharan topper kazangla ngavai, aruihon makazangla sānghaila thāi, marak marakli undergraduate wuiliva kazangla thāi, council wuiliva makazang hi sānghaila thāi, matric exam wuiliva, matric board exam li makazangla thāi, chuk sāngkatheira. School kaikha, worshim kaikha fail kasā, produce kasāla leifuiya, kaikhava 100% pass kasāla leidaleiya. Ithum katonga aja hi khina affect kasā do, factors mi khi mamei do, ithumwui results khamathā ranu, results kashi ranu, kala kathākhava ithumwui results hi mathāmei produce sālaga, quality education hi mathāmeida milaga, ithumwui katamnaobing mangā vākhamei ngasāpaira do, ithumwui avā avā ranu, ojābing ranu, worshimbing ranu, ithum roles and responsibilities khi mei leira do kaji hi ithum aja chānphai sāngarumkhavai sāra. Chānphai mathāmeida, lungsangmeida sāpaikhavai special sālāk kahai guest khani rāngarummidaleiya. Ina anili introduce sāmilaga welcome sākhuida chānphai hi sāvākhavai sāsa. Rimeikapta Kuira Sothing Kashung, a hi Simple Solution School wui co-proprietor na. Kuira Sothingli welcome sādalei show hili. Kakhane sāda Kuira Soringam Nakhede. Ala arui Solutions Center, Coaching Center, Career and Coaching Center wui proprietor ngasādaleiya. Ojā khanili kachungkha ningshira, naniwui atam kasak kachungkha leisālala ithum Tangkhulwui wortam rin mathāsangkhavai kaji burden khaleiya, yarkhokha khani sāda rāngarummiva ningshira. Ishi ithumwui chānphai maram maramda zatvākhavai sāsa. Ina haokaphokli hāngkahai thāda ithumwui Tangkhulwui scenario li ithumwui wortam rin hi mi kachungkhawui theikakhui ngateiser sālapai, kha ithumna amik eina theida khalei chiya khikhala jiakha results hina. Chieina ithumwui class 12 wui result kashok chili khayang chitharan, unfortunately ishi top li mazangrarthuhaida aja hili, kha amei katamnao kachungkha mathālāk eina sāhaira, result la mathāhaira, kaikha, kaichā performance athishurda samphanglapaida shitsanga. Arui rimeikapta theikhangaivā ithumwui Tangkhulwui education scenario context hi khiwui level eina leilila chi Kuira Sothingli rimeikapta ngahānngai. Kharewui eina teomeikha ma ithum retrospect sāsa, kha arui present scenario hi ithumwui highest level, best level li leidaleila, kathāda theikhuili do nawui observation li? Hipa hiva ina mahānglala yarui katongana theileilakha, result chili theiserleilakha, ina khi hāngluisāra. UPSC zingkum tharāda mashokthura. Zingkum akhali approximate 1000 chaosa, 700 to 1200 kakhuina. Thākha 1000 into 14 jiakha 14,000 selection sāli ithum yur akhala mazangthura. Thā hiwui angayung chi hi ithum hi papammeila, haokaphokva hili katamserreila. Thākha ithum education system hi mathālāk eina tamli ka matamli khala chi ina tarākha mahāngvālala, yaruina thāda machukha phaptāhaora da khuiya. Kala kakhaneli, aruirui i katongarābing, ishācharva ngarābing, call center li akha akhali interview kharā tharan, ya, i lairik khi kathāla katam khala yang chi phaningser sāra ko. Grammar mashungda mamatuisāmara English chi. Kala competitive exam thārada prepare sāda khaleibingna, ya, iwui lairik kathāda tamkakā khala yang, competitive exam prepare sāra chieina, lairik topic katonga chi kathar thākahaila. Ina khi tamkhui khala chila matheithuila. Subject hila mathemsāma, hila mathemsāma, hila mathemsāma. Thā tamkakā katonga i hiwui eina tamkakāna. Kala aruirui zatsak lei china. Thā quality mathāya mamathāmana jipa chi inava mahāngkei. Result china yarui katongali chitheida khalei chi papamei. Iwui side eina i hāngkhavai sākei. Okay. Ningshira, thākha ojā nawui theikakhuili ithumwui potential hi arui hina ka, thāda hili tangkhai lamka, ithumwui potential hi hili langmeikharda mangā vāmeida zatkapaiwui eina leida khalei do changkhatta hānglu jiakhava. Ina coaching hi i Imphalli khuimiya. Shillongli coaching khuimiya, home tutor sālaga. Ina katamnao hi level hi yangakha ithum miyur hi talent leilāk kahai miyur ngasai. Yeah. Iwui kathei nangda. Chieina ithumna lairik mathālāk eina tamakha, I bet ithum India li, ST li maningla generally, general category ithum one of the finest ngasāshapra pa hi iwui shitkasang kachihān lei. Okay. Ningshire, factual sālaga eina reality share sāmi ningshi. Ina ungra sāluira nali, ina ara kuira, Soringamli khangahān sāhaoki ngarai kachāna. Kha ara naniwui perspective la ngateingarok haokida, kala nana coaching cum career center akha run sāda leihaokida, kala kasāngkha hili ithumwui wortam, ithumwui khikhala, school run no katamnao run no kachungkhali collaborate sālaga ot sākhangarok kharā hili, nawui experience, nawui observation, ithum Tangkhulnaowui wortam mirin hi kathāda khi level eina leida lei do chinala kha share sāmilu. Okay, to Sorinthanli ningshilāk haira, dalai na shoilo mi vang. Ithum education system chi arui khayang chitharanli to Sochingna hāngkahai thāda, chili supplement kasā thāda, thāda ilam yangngai. Ithumna haokaphokli chikum sātharali atam akhali ithum hi oral tradition da, ithum oral eina education hi haophok ina. Aruila chi khuli kachungkha zatna fe ithum yang. Hithāda ithumna theihaola, ithumli missionary, Christian missionary, William Pettigrew na ithumli system, education, modern education khuirā khami eina ithum ot ma kachungkha khuilaga reikasang kachungkha rā ithum hi ringphā kachungkha ringphā jila. Tangkhulla kachungkha reisang kahaina hiwui vang eina. Da Tangkhulla Bangala kachungkha vākahai hi theilaga ringphāna jila. Kha arui hāngda khalei thāda, ithum khalattawui lungli va reikasang va kachungkha rākahai dala. Kathem thangwuila shokda leidala. Chi ithumna chiva thei hānga, shokraira. Kha arui ithum present scenario li ithum arui yang chitharanli, arui hāngkahai thāda, thāda khangateili ithum ara compete sāhaosa kaji tharanli, ithumwui lungli, chiwui skill chirali, chiwui knowledge chirali, chiwui ada kana competitive edge ni kaji va chili arui hi kachungkha vāthihaina. Kachangkhat va, kachangkhat va ithum yara, hi khena khalei chi ithum yara, dalai eina ithumli grassroots level li education mida khalei hi. Hili kachungkha ithumli more kasā hi rāshoida khaleina. Shoida khaleina. Chi shoikashum kahai vang eina atam kangada, arui ithumwui avā avānala kha, katam kashiva hili ithum socio economic advancement hili darkar sāphunga ya ningsanglāk eina katamnaobingli prioritize sālaga naongarābing lairik va tamsakser jida hi. Tamsakser jida. Thāda khalei leishoklaga ithum atam akhali kathā khalei jiakha ithumna theidala arui kathāda, private school kachungkha rākahai ithum vangla jilaga ithum vangla sokmi akha sā jila. Atam akhali va. Kathā khalei jiakha ithum khararnaobinga private school li vātamlaga chi atamli ya kahāngni khala mila machungsāna jini ka, ojāla mathāsā kahaina vangni khala, kathem thangwui thishok. Thāda ila private school akha product sāda ithumwui mangāli tamkahaibingna akhava kachungkha shokkahai ithumla chiwui testimony va ithumla kathei thik samphanga. Kha rāman chieina kathā khalei jiakha ara private school bing hila kha ara athumwui school run kasā, sākhavai vang eina, thāda katamnaobingli chungna khuikasang ka, khiwui vang khalei jiakha management li athumva darkar sāhao, ojābing vangli athumva ithumwui miran chi darkar sāhaokida katamnao kachungkha khuikasang hai kam theithura. Quality va hi pura suita kahaina wo. Chithāhaokida arui khangahāda, ajakum result kashokli ithum theihaira. Atam akhali ithumwui thāda, aming mahāngki kha, Father Cisco, phaolāk leisā, result mathālāk kasā, ajali va pura result zakshi kahaina wo. Da hin testimony na. Thāda kathā rāhaolei jiakha arui khangahāda, ithumwui hili school bing hi, ojā vali, arui, katamnaobing vali importance mamila, ojā vali importance mamila, athum va hina ithum yangkhavā thāli ya da, ithum khangachāwui tui yangsa jiva, ashila vai marakhali business sāthai, commerce sāthai da, hāngkahai thāda, kasā va maningla, tikthal ungta kahai thākahai dala. Khiwui vang khalei jiakha, school chā khamathā kasā jiakha, ojā hi senior ojā hāngmeithura. Senior ojā hāngmeithura, naoshinao fresher mang haira. Fresher manglaga ara exam wui pattern haimada lam makathei da ojā thik leira. Khiwui vang khalei coaching center akha sā, shohaokida, katamnao rāda khalei iwui ojābing senior mangmei. Athum hāngda lei, hāngda leila. Tamseda khalei chi, school li zingkum khi tamkhala chang, kaji ili hāngda khaleina. Ishi ojāna yang. Da chithāda quality leida khaleina. Ara senior ojā maleithuda exam pattern li ara matheithu. Question setting chi ara senior ojābing kazing mo hirara, ajakum hirara kaji hila phāshokshap jina. Expect question, probable question hi mishap jina. Kha ishila mirathu. Chithāhaokida hili kachungkha rāshoihaina. Da hithāda yangkharā tharanli, hithāda ithum chieina yangkharā, ithum kachiwui engkai khayang tharanli va, thākha ithum hi katamnaobingli kala hada, ningsanglāk eina mayangsangthura kaji chi ithum chili theikhui jina ya. Okay. Da chi example akha kahāngna. Arui kahāng hada mathāda matamkhuithu. Arui ithumna, ithumli education va hi ithum, arui ithumli English medium rāhaokida ringphāna jida. Kha ithumna tamda khalei va chi, mathāda matamkhuira thāda ara committee vākazangli, arui ishi sir, Soching hāngkahai hada. Ithum call center wui interview khuimayang da mamira jila. Mamira thuthu, committee vākazang tharanli ithum hi chili success mathāra thu. Da hi khiwui vang khalei jiakha ithumwui shimāwui limida khalei education haokaphok hi. Hinala kha khamataiya akhana kaji chi hili shoida lei kaji chi iva chila hāngngailākina. Okay, ningshire, Maisaram arui nana kahāng chili senior ojā da kahāng china ina akha chili relate kasā akha. Senior ojābing shokman, fresher bing zangman kaji ina athumwui katamnaobingwui result khamathā ranu kashi ranu attribute kasā akha ngasāda lei, factor akha ngasāda lei. Da thākha ithumwui apam hili result khamathā ranu kashi ranu produce sāda khaleili reasons bing, factors bing hi katei hi khi mamei ngasāra da nawui theikhuili. Ithum hi arui matailāk eina katamnao akhawui result li affect sāda khalei hi kachungkha zanga. Kha hithāda ithumna shamlāk eina hithāda hānglu jiakha, ithumnaobingwui ningkasang jaoli. Ayang, makhalei vang eina, lairik makapāwui vang eina, chi main point na, chiva chiva. Kha chili ngasolaga ithumna theiki kajiva va, ara katamnaobing hi effective time management hi, ara chi kathāwui, kahāng hi do, time management va hi. Effective time management hi ithum athum masātheihaothura. Khiwuivang khala jiakha ithum time management makasā chitharan, ithumwui matailāk eina, khi do, ithum atamli va jaosei, ithumla timetable semkahaiwo. Timetable semhailaga, pung hiyākha thuira, hiyākha chāmangra, hiyākha lairik pāra, yang, hiyākha bazar school kar ingra da, et cetera, et cetera. Semhaoki da marakhali khamalaila ngavai, mamalaila pamne. Kha chi ithumli phaningung ngasakila, lungkazang ngasakila, oh, chi masāranga te, chi ithumli kathā kahāngli kashuikhuilaga, ungpākhui jila, ungsākhui jila. Chikathāva ithum laga, high school atamli va, hithāda mai, hithāda, chi hithāda ithumli kachungkha improvement rāi. Da chila factor akhana, khamalaila akha. Laga khani akhana khikhala jiakha factor hi, ithum ara diagnose sā jiakha kachungkha lei jino. Khani akhana jiakha ara ithum hi classroom environment na darkar sālāk jila. Ara classroom environment kathā leikha ithum hi, kachungkha school hina compact sālaga haikahaina hi. Hina ojā rākazang hi, rātamseilaga, shokhai hina. Chili khikha athumna chili environment create masāmi jila. Khi environment create sāra jiakha ara chili ithumli comfortable environment. Ojāna katamnaobingli interaction sākhavai, question sākhavai, yang, ngashitkhavai, ngasungkhavai akha lei jila. Ojāpana lesson plan chi rātamseilaga todar, kubai shokhaira, tanghaila. Chieina chi ara khangatei katonga chi, ara katonga china note chi pākhui jina chi. Pākhuiki jina, note pa chi ana prepare sākhui jina, by heart sālaga kakpi jina. Te by heart sālaga kakpi tharanli concept chi ana matheithuakha exam li obvious shuiphungki kahai chi. Question chi twist sākhareo da. Te chi ithum atamlila chipa chi, chura ithumla chipa chiwui victim akha sāi yang, chi sāpammi. Laga chi langmeikharda kathāla ithum hi. Avāna, avāngarā ithum parents bingli, ojābing eina parents bing, yang, ithum connection darkar sālāk jila. Laga athum akha progress pa hi athumla khang darkar sālāk jila. Cho, nanaopa chi chili khangasanne ko area chili, chieina chipa hi katom jisei. Kha chiwui phao khangarok chi, kachungkha chai malei jila. School kachungkha chai maleimane. Malei, chi maleithura. Chila akhana chi. Laga chi langmeikharda ithum hiyākha thāla jiakha school akhali darkar kasā, ithum darkar kasā technology, darkar kasā library hi malei jila. Malei jila. Arui ithumna kāda khalei atam hi arui eina tangda, arui iwui school chili, aming mention masāluike. Chiching jila. Yang, chiching jila. Kha aruihon ya atamli iwui school khamathāla shokda lei. Chiwuivang i hithāda hopeful sālāke, smart classroom la shokda lei. Hopeful haira. Da chithā chi improvement rāda khalei chiva future vang hopeful sālāke yang, da chiwuivang ringphai. Kha chithā chi makhalei hila kachungkha ithum katamnaobingli sāzangngasakda lei chi. Okay. Da apongva, aruila kachungkha lei hithāda, chiva i mathang mathangda tāsang. Yeah, ningshire Maisaram, main points bing nana share sāmikahai chi. Ada ithum observe kasāla sāla theikhui pamlei. Ina hanungar sāranli ava ara amei Sothingwui eina nganākhavai sāsa arui hi, worshingbinglila kachungkha, arui reason chi worshimli reflect sāngasakda lei, results produce kasā hi. Arui nana worshim akhawui co-proprietor akha sāhaokida, nawui observation lila, ithumwui ya, nawui eina ara board exams mathāphokrange nawui school li. Mathā. Ara nawui experience nala kasāngkha worshimli ngasorhao kala observe la sā kala katamnaobingli ngayurra jihaokida, ithumwui katamnaobingna results produce sāda khaleili khamathā ranu kashi ranu. Arui horzak kahai question na, kha nawui observation li khina affect sāmeilei do, main reasons bing va chi, athang hāngda kateoteona kachungkha leisālapai. Kha main reasons bing hi nala kha share sāmilu. Hi iwui theikakhuili. Reason hi akhamang eina mahāngpaithuda. Right. I kathum matina hānghaoke. Firstly, ithumwui apamli lairik makathem makashok result makhamathā hi school na de. School management na de. School management jiakha chi ila zanghaira ko. Ithum school management bingna ngamarna kahaila. Okay. Hi khamashung tuina khipāna manganāserranu. Hi kahāngli mili kahāng maning ko, iwui school li zanglaga kahāng ko. Ojābingli, ojā akhali payment hi rupees chānjam-pali 8,000, 9,000, 10,000 milaga, amirin chikatlaga sālu pa ja, no, that will never happen. Ojā pa chila zāzākida. Ojā pa chila family khaleina da. Chieina, school bing, school hinala kachangkhatva ojā akhali mi kharān, awui mi kashap vāshungda mihaosi chiva, ojā pa chili, na sacrifice sālaga sāphalungra da ojā pali khila pressure leihaokina. Chitharan ojā akhana, ana dedication, kala sacrifice kaji chi ungkhalei atam chili, naoshinaova chi lairik kathem shokina da. Ina hi, hipa hi mangahān hāngsanghaoke. I tarākha iwui ningli machukshonshonda, machukshon chi tuiya khaleiye. I school wui co-owner ne. Ina pheisā mang phaningkha sāpamlaga, mi nao tarākha shoimikha Varivarana ili haklāk eina bichar sāra chi i phaningchinge. Yeah. Bichar sāngsingsingra kha school wui owner ithumli sakmeithuida bichar sāra ko. Varivarana katamnaobingli, cho katamnao hi athum mirin hi, nana semmilu, nashi school hili rātamsaklu da chihorā kahaina wo. Chili ina business minded sālāk eina sāhaoni chiva, morei phungmeithui chi. Kala bichar hakmeithui chi ili sāra wo. Chieina school owner katongana, pheisāla samphangsa, tarākhala samphangsa kha, pheisā samkaphang chiwui tākam eina, nao chili lairik mathemrang eina da i khila i khangarān sāphalungra. Nao chili lairik themkhangasak hi iwui duty ne chi, ning mentality chi ithum zangserhaosi chiva, ila zangkha zangserhaosi chiva. Chili point khamathā kashok haora. Okay. Kakhaneli ojābing. Ojābingwui factor tarākha lei. Ojābing hi lairik themmeithui chipa hina naoshinaobingli tamshaiki kajina. Ithumwui apam hi kateonao kha, ina yangakha nguikahai thāda theiye. IAS thālaga kashokpa chi ana tamchitheiki kajina naoshinaobingli. Engineer jiakha IIT li tamkhuipa chi themmeithui chipa chi ana lairik ungtamshaiki kajina. Kha ithumwui apamli lairik themda kahaibing china, athumna kachichāwui service sākhavai vang ra zatthuida. Hipa hi system eina nguikahai kada khuiye. Okay. Ithumwui apamli kateonao kha, khikhala kathāda hāngra khala. Hithāda quality kateonao kha nemkhameibingna, kachungali chiko generally kahāng ko, nemkhameibingna ungtamsei kahaila. Yeah. Kachangkhatva mathāmeithui chi, mathāmeithui chi akha khaniva, akha khani zanglāk leira, tarākhala zang leira, kha generally kateonao ngazan khamibingna ithumna ungtamsei hi, hina kashoi kahak akha leikahaina wo. Kala kakhaneli ojā akhana kateonao kha ngazanmei sālala, ojāpa china ngashun ngayā mang sāmlāk lairik pālaga, lairik pālaga tamsheikha, lairik tamshei phaptāmi kharde. I lairik mathemne, kha mathematics textbook more than 100 solve sāhaide. Chiwui vang eina naoshinaobingli tamshei, naoshinaobingna phaptākapai point akha khanimang zangsākha, chiwui vang einane. Chieina ojā akha sāki kaji hiva, lairik tamkachithei chi, lairik tamchitheira chi, sorry, lairik tamchithei, sorry, tamchitheilaga eina tangda lairik pākine. Okay. Ojā akhana lairik kapā hi khangasām thang hi atam kaseila ngasāmhaokine. Hina iwui opinion ne. Last sāda ojā akhawui quality hi, ojā akhana sāphalungki kaji hi dedication. Ojā akhana yang. I Ukhrulli ojā ina akha khani theiwo. I ringphānai. Tolopla chungda mamimane. Kha dedication to level chi ya yangakha ningyāng ungnāphalung jiko. Ina makathei tarākha leisāra, ina katheili chi samphang kapai. Kala khanao sāda ojā hiwui point akhali, ojābingwui vang point akha note sāngasakngaiya. Naoshinaobingli lairik katam hi IAS shokhaoranu chi maningmane. Yeah. Iwui kaphaningne. Doctor sāhaoranu chi maningmane. Engineer sāhaoranu chi maningmane. Kala MBA vātamkhuilaga pheisā hiya singranu chi maningmane. Government service sākhangaipana sāranu. Masākhangaipana masāranu. Kha iwui opinion li lairik katam hiva yang, lairik katam hiva arui khamachuk katamne da khuiye. Critical sālāk kahai thinking pa chi tamkakhuine da shitsanga iva. Okay. Critical thinking pa chi leihaira jiakha, chili discipline china ngayurhaira jiakha, mikumo akhawui mirinva ringphāhaira da khuiye. Yeah. China last sāda, i naoshinaowui khavāt tarākha leiye, kha i naoshinaowui chiva last ne da khuiye. Last sāda arui avāvawui pa hi. Ithumwui avāva ya lumshana jiko. Arui rāshungda, ina teaching hi rāngasārailaga arui rāshungda, "Sir, hithāda tarākha report rāikha," arui rāshungda ili mangahānlāk chi question hi. "Sir, nana tammida khalei teaching quality chi kashungda leila?" thangkhala mangahānkhuile. Aiya, chiva nguihaire. Ojānava kapaipai tamseilaga thāda phap chāngngasakkapaiya. Kha ojā chiwui teaching quality kayākha mathākhala jipa chi, ava ithum hi access masārarthula. Illiterate la tarākha zangsāra. Kha kaikhava theilakhala access masākha, makasā kachila matheithura. Avāva rāshung, aja rāshungda ili chiyākhala mangahānrang ko. Sir nana tamchitheida khalei quality, nashi school na tamchitheida khalei quality hi, quality mavāshungmana, hili vāda ri, hili vāda ri, thangkhala report masāmana. Report sāsa i ningyāng ungnara. Chieina iwui theikakhui point chibing chi hāngngailakha, yeah, huna hila sāsāluikei. Yeah. Ningshire, ina akha ngahān chānaora. Arui chili points khamathā kachung zanghaira. Khamataiya hi, ojā school hili prime focus hi, priority hi chili mila, arui reason hi. Chieina, ithumwui apamwui context li hānglu jiakhava, athang teomeikhava hānghaira. School ojābingli 8,000, 9,000 mida khalei kachungkha theida lei, private schools kachungkhali. Chieina ara, hiwui trend eina vāakhava, athang nanla hānghaola. Family akha run sāda khalei, or kala PhD khuihaola NET clear sākahai pa china, MPhil tamkhuikahai pa china, 8,000, 9,000 eina ojā sāngaila example sāda. Chieina ara mina chi question kasāli school owner kaikha hina, proprietor kaikhabing hina, katamnaobingwui fees eina manage kasā sāhaokida, manage masārarmana kaji hānga. Kala avāva kaikhana school fees hi regular sāda pay masākhui vang eina, athum management li teohaida ojābingli pay masākhararna da hāngda leiwo. Da hi hi reality ngasārala, hi hi thāda ithum school worshim kachungkha hi ithumna yangkhavai chitharan, how many numbers of student admission na kayākha, school fees na kayākha chitharan calculate va sāshokpaila kayā ungzang leikhala ji. Kha hina thāda, reason chi china ngasālākla jiakha thāda school va china ojābing hili pay masālākda athang kahāng thāda salary va athishurda quality of teachers la rāmarao da shitsanga. Thāda hi maram hili. NET clear sākahai akhali lupā 5000 jiakha ava maungphalungra. A option tarākha leihailakha. Yeah. Yeah. Da arui katamnao chiwui mashing kayākha leikhala chi yaruina katheina. Hiva rocket science la maningakha katamnao mashingli school fees na multiply sāla shokserhailakha. Yeah. Thumkhavaila maleimana. Kala hi kahāng eina khipālikhala, phapla matānguiranu. Ila school run sānilakha. Yeah. Chieina chānjam admission la ina khuiserhao. School fee chila ina tangkhai zāhaora. Laga tangkhaina ojāli manage sāra jiakha, chiva masāpaiphalungra. Chiva masāpaiphalungra. Monopoly sānai jipa cha. Okay. Achu trend eina leida khuirala ishi chamsāda Ukhrul town. Iva tarākhava matheilakha. Okay. Hi tarākha matheilakha. Okay. Kha hi, kachichāna phap tāranu. Mathāmeida sāpai kajiwui eina. Kachichāna phap tāranu, okay, ina khipāna khipāli hāngra. Right, right. Kachichāna phap tāranu. Kala avāvabingna, ya, sir, ishiva chamna haida, chamna haida, chieina ina marakali hing sansākahai ngavaiva. Avāva i coaching khuilaga, chamna kahaibingli i school, coaching fee makhuiluimara. Kha condition akha chi, avana avā shimkhur chi chamna haida mobile khipā masingki jiko. Mobile recharge kahānva masakmana wo. Laga naongarāla mobile aphek hiriri singda khaleina da. Laga school fee mamirarmana chamna jipa ya, no, hiya kacham maning, hiya priority. Right. Priority kahai chi lingwui kahaila. Ithumwui avāvabingwui failure akha hānglu jiakha iwui opinion maningda priority kahai lingwui kahaina wo. Okathuili pheisā katai khipākha maleimana. Kha i mobile recharge masāsālala iwui naowui school fees mirere jipa hi iva hi lengsangaiya. Kala ithumwui apamli school fee hi, school fee kateonao kateonao ko. Yeah. Iwui kathei maningda. Education li focus sāsa jiakha, school fee chānjam pali school fee kateokha kachungkha. Kala ojābingla tolop teonao kha mathāmeida mi. Kala ojā chānjam pali ithum Ukhrulli school mathālāk kahai haklāk kahai akhana chānjam pali. Kachāng, ana mishaplaga kachāng akhali tolop lupā lakh akha mira saja Delhi li ot sālaga pamraola. Ma. Kacha ramli mapamngai khipā leida. Right, right. Kachangkhatva, laga Delhi li pamda khalei pa chi lairik kathem panda. India wui alungli, UPSC Civil Service prelims khanishi crack sākahai minda. Kala arui SSC jiakha, arui level 1, level 2 chi akhashi khanishi clear sākahai mi tarākha pamda khaleina da. Chibing chi ungrāsāra wo. Right. Okay. Important sālāk kahai points bingna. Arui issue hi private institutions bingli teomeikha focus sāda khalei thai. Kha ithumli government institutions la kachungkha lei school bing hi, higher secondary school ranu, ithumwui high school level li ranu. Kha result chi khiwuivang government hina rara chakshimeida produce sāhaoda. Kachangkhatta ithumwui system eina yanglu jiakhava, recruitment process zanglaga, best bing chili kapangkhuina government li. Mashunga, mashunga. Ojābing hi. Mashunga. Thākha khiwuivang eina ithumwuili, private bing pa hina, athang ithum discuss sāda khalei yangkhava, ngazankhamei ojābing pawui effort, tolop teomeida zāda khaleibing effort hina khiwuivang result mathāmeihaoda government li, nawui opinion li. Government li, hipa hi kahāng hili khipānakhala phāmatangwuiranu, ila government employee la sāya. Naoshinao akhali lairik themsakra jiakha dedication hina the most important na. Kala iva government service sāhaiakha, iva kha relax sāthuihaowa. Kha ili yarui private school li ojā kavā sāakha, iliva mathālāk eina monitor sāhaida iwui full power chi access sāchinda. Iwui full, ada khikhala capacity chi. Government li zangsā tharan hi, katonga maningsāmara. Government li zangsā tharan hi, kaikhana kha relax sāmeihaora. Administration na kateonao kha nopmeihaora. Da kala, arui ava avā. Ava avā hi important sākho hili. Ava avā government school li tamda khalei hi school kachungkhali ava avā mathāda makhalei group akha. Chiwui chila zanglāk kahaina. Chieina hi government wui pa hiva, iwui theikhuili hānglu jiakha administration li khanopla zangsāra kho. Kakhaneli ojā pa jiakha. Kala kakathumali ava avā hi, ava avā lairik ningsangmi khameibing hi, hibing hina kachunga private li zatthuikahai thāda thei. Ngui khamashung thāni khala matheima kho. Kala hi, hili ina government school li ojā aming akha panao kai. Ojā Robin da iramli akha leisāda. Kachangkhat ojā chili kahānglāka. Ojā khangateina school kāranu makāranu a matheimana. A kāra. Chi ojāna wa. Tangkhulli jiakha ojā Saiphunglong chi kachangkhat ojā lākla. Ina makathei tarākha leisāra kho, ina kathei. Khamathā kakhane kahāng kho. Okay. Ojā Saiphung kachangkhat ojā chi, chili kahāngna da khuiya. Katamnao rāranu marāranu, katamnao ti akhamang rāranu, khanimang rāranu matheimana, iwui colleagues ojābing rāranu marāranu matheimana, iwui duty va naoshinaobing lairik themkhangasak kho da, thangkachida college chithā kānna yang, i ringphānāya. Yeah. Chieina government wui eina kateonao disadvantage leithuikahai chi. Chi maram chi factor bing china da khui chi iwui. Okay. Okay, ningshire. Factual, khikhala khararchanla zanglaga share sāmi, very important. Ningshire, ina ungra sāluiga. Ina ara amei Soringamli ngahānhaora ara coaching center run kasā akha sāda. Ithum hi worshimbingwui eina katamnao kachungkha rāleira nawuili. Experience kachungkha sāla encounter sāda leira. Ara results produce kasā hili coaching centers bing hina kayākha contribute sāda lei do. Results khamathā ranu, kashi ranu. Ara school bingli tamchitheida khalei level hi athang higher school hi very, very important. Ojābingla very important. Kha khiwui vang eina coaching center li rā jikhala kaji hi question akha sāi maram pava, school akha khaleili mathālāk eina tamchitheihaosi jiva coaching center lila mavāluini ka. Kha coaching center important sālāk eina boom sāda khaleiwui reason hila kha theingailei kala, coaching center wui roles and responsibilities in producing good results. Teomeikha kha share sāngasakngaili. Okay. Question hi very important yang. Ina center chi, coaching center akha run sāhaokida. Ina run sā, ishi aruinali akha tharkhami, ishiwui coaching center, Solution Coaching Center va hi. Ara Solution Center Career and Coaching onkahaina. Okay. Hiwui ishi kathumna run sāna. Hili, ili era kala chili ishi Sir Mashun Sang singhaida, ishiwui LUC lecturer na, mathematics lecturer na, a zanga, kala ishi Apem Chihuida, ala kha skill trainer na, ala ishi kathumna run sāda khaleina. Kha chao responsibility role si ngateida khuingaokda lei. Chili ina, kaina career counseling va hili ina, chili ina singda khalei sāna hi. Okay. Da arui hāngda khaleina, ishina khiwui vang eina career, firstly coaching center haokaphokna. Da haokaphokda khalei ishi ningrin vang khikhala jiakha arui hāngkahai thāda, athang i teomeikha da ishina laga discuss sākahaila thai. Coaching center hi kachangkhatta maleingayi, maleingayi jila. School akhali mathālāk eina ojāna tamseihai sāsi kajiva coaching center hi maleingayi no. Da aruirui ithumna kashā thāda matheiranga kha school kaikhava coaching makhuikhavai sakchangda school li tamseilaga sāda khaleiwui school la shokphok haira yang. Thāda chithāda pao shai, thāda chi ringkaphā, chi ringkaphā, ringkaphā da arui kahāng thāda hopeful sālāk kahai paona. Ara athumna coaching center ishina rinda khalei pana va, ara kathā khalei jiakha school li tamseida khalei kachungkha chi hi mathāda matamseina. Arui hāngkahai thāda, ojābing hi athang ina mention sāhaola, kachungkha chi hi ara senior maleithu, junior bing kathāda rāhaokhala jiakha, junior bing hi kachungkha chi hi ojā sālāklaga, tamseilāklaga, iwui mirin hi ojā akha kasāwui kido, ojā akha sāla dedicate sālaga ringra sāra kaji hi, i Tangkhulli teokha chotda lei. Okay. Arui private school li mathālāk eina ya. Chithāhaokida athum hi kachungkha hina ojā sāmanlaga exam thāzat jila. Thāzatda lei. Chiva chi arui ithum songla zanghao, laga shokman, zatman haokida, Chipa chi ithumna chi reality pa leihaokida, chipa chi ina chi kahāng sāna. Chithāhaokida ara athumwui tamkachithei hilakha, athang i sir, sānla haola, lesson plan kasā china, chinlaga rai kapā hi limit sākahaina. Chi athum panava, kashap eina tangda ithumna phaningkha, ithum rāda khalei, naobing kawui quality yangda khalei, yanglaga, chieina da hānglu si chiva, athum pa hiva, kada syllabus pa hi, kachungkha chi cover sākhavai sāthuihaowa de. Kaji hi i phaning china. Okay. Khiwuivang le tamkasei hi, kathar tamkasei a tamseilāk kahaina china. Coaching center rāda khalei, kathar tamsei tamkahaina. Okay. Chieina ishi matailāk eina, i coaching da sāmi, langmeikharda ishi matailāk eina board exam laga crash course sāmi ko. Matailāk eina board examiners bingli shichinda khalei, da sāmida khaleina. Chieina ishina sāda khalei hi, ara matailāk eina athumli, lairik hi atam matailāk eina arui kahāng thāda, awui syllabus mang cover kasā maningla, kala awui kada question answer pāng chi by heart sākhangasak pa maningla, ali ishiwui ojābingna matailāk eina concept hi clear sākhangasak hi issue kharina khana wa hi. Phap tāngasaklaga ali yang, phap tāngasaklaga lesson cover kasā hi issue kharina khana. Kayākha vāshungda ishina sāra khalei chipa chi, ina laga, ai, dong success sāhaida mahāngrarmara, kha ithum kharina va china chi. Laga chili matamda ishina ara thā khalei jiakha, ithum hi lairik mang tamkhuilaga, tanghaolāk jina. Pass kasā textbook chimang shaphaolāk jina. Chipa shapna jina. Khiwuivang khala jiakha ara awui pass sākahai tharanli, board exam sākahai tharanli, leifu jina awui. Chi khamatai chi awui career na. Career hi. Ara ithum Tangkhulna phaningda khalei, ava phaningkha class 10 matric li 80% kahaiakha science tampaira. Hina, ningrin hi, hi concept hi ara chiwui concept lei chingfui da ithum hi. Chi sāda leida khalei chili ithum chi sā chiwui. Chi myth chi yaola leida, chi break sāmikhavai ithum matailāk eina katongabing chili career counseling sāmi chila. Sāmi chi. Kha ada unfortunately yaola, last 2, 3 years li va ishi COVID eina plus ishiwui arui, ajakumwui ethnic ishi conflict eina. Chiva ishi career counseling experts bing, ishi SS Career Solution da Imphal li partnership sālaga zatda khalei, SS Career Solution kha, matailāk ishi career counseling ki Madam Salomi na, and achi career counseling tik lei. Kha mainly achi head chi ana. Da athum hi ara makāpaithu Ukhrulli. Chithāhaokida ara ishiwui, da last 2, 3 years pa hiva, ishi athumli mathālāk eina professional career counselor bing mashinthu jina. Kha of course ithumna sāmi kapai eina da chipa chi ithum sāmi. Chi sāmilaga athumli chi career path pa athumli phāngasak chithei jina. Athum kayākha chili, kido athumli kannā khala chipa chi ithum aja kachāwui ni yang. Kala chili langmeikharda ishina sāda khalei khikhala jiakha ishiva motivation class hi sā chila. Motivation class yang hi very important. Ara katamnao akhawui li arui tamda khaleili ithum hi khaleila zang, makhaleila zang, kashāngla zang, makashāngla zang, kathemla zang, makathemla zang, yang, ning kateola ning kahakla zang, kaikaiva tension leilaga, stress leilaga, sāda khalei kachungkha zangda. Chithā chiva ithum counseling masāmashokki da. Chithāda leida khalei chili motivate sāmikhavai, ithumna sāmida khalei pa maningla, successful sākahai, yang, ithum officials bingli horalaga chili motivate rāsāsangki no. Atam atamli rāsāsangki no. Laga chi, chithāda ithumna chili motivate sāmida coaching center sāda khalei. Laga chili ngasolaga last point akha hāngsāhaoga. Ithum athumli hāngshonna ithum yang haophokla hāng katangla hāng alungli hānga. Ithum hiva Vareshi ko jina. Ithum hotkhanā chi, ithum hotkhanā chi, ithum pāngli khaleina. Kha success chi Varewui pāngli ko, mamalaipaimana ko kaji chi, chipa chi ishi tamseishonna chi. Kha ithum da, chithāhaoda ithumna. Dharma pali ithum chili yang focus sāhaipamna, kha ithum Vareshi kasāda chipa chi ithum, chili mathālāk eina pap sāmila ko. Yeah. Da chithāhaokida, ithum coaching center sāda khaleiwui kharinva china wo chi. Thālāk eina yang, china chi. Okay. Ningshi. Ningshi ya, coaching center akhawui importance kala nathum activity share sāmi kachung ningshi mai kha, arui nana hāngda khaleibing hi, arui nana activity sāda khaleibing hi. Yes, yes. Do you think arui ithumwui educational institutions, schools binglila masārando hiva hi? Yes. Very much. Masāda khalei, very much, masāda lei do. Very much. 2000, exact malaire. Chili ishi career path, i career path finalist zangsai. Chili ishina SS Career Solution partner sālaga, Ukhrulwui quit principal tong ho, ho de, laga ishi Meiphung Hall, Henry Khong hili. The importance of career counseling hi, ishina chi discussion workshop sāi no. Chili principal katongli hoi, private, government katongli hoi. Plus, ishiwui, ada hi Christian organization bingwui yang, kathānbingli holaga, athumli involve sārongda holaga, chili sādai. Career counseling hi. Career counseling, important of career counseling in school yang. Da achili kasā tharanli katongna response sā chi is very important in school, jin thei. Da kasā hāngsā katonga. Kha hi masingkara jila. Chiwui chili kasingka hi, hi school akhanina va, chiwui follow up sāi. Okay. Follow up sāi. Chiva ina theilāka chiva chi. Chi follow up sāi. Kha kachungchang follow up masāra jila. Hiva hi. Ithum hi, ithum yang. Langmeikharda arui ithumna tamrākahai lung hili, ithum hi motivation class hi iva mathei jila. So, arui yang sir hoina schooling kada lei, okay, ana sākhamei tura. Kha hi kannāna ko. Katamnao akhamili. Chi khi kanānai kaji chang. Naoshinao akhawui, kathā weakness ni chila, kathā ning teoda lei, suitāda khalei chili, awui capability, thāda potential, khangatei compare sākahai tharan, hi weakness, kateokha, nemlāk eina mathemluida khalei pa chi, ara kathā kathempa yangkalaga hi ning teothui te. Lairik matamngai te. Chithāhaoki sā atam chili, nawuila line thāda lei. Yang, ya sāki kho, apong kathā lei kho kaji pa chi, hāngkhami, hāngsangkhami. Ithāwui experience hāngkhami motivation class hi very important chi hāngngai. Ya school li arui hāngda kahai chi, school li va important sālāk kahai diva hiva, imbibe sā darkar sānai chi, hiva chi hāngngainai. Yeah, yeah, share. Points khamathā kachungkha share sāngarokda lei hibing hi, ithumwui apamli implement sāsi chiva, effective sānara da khui. Maisorngam ning share ina ungra sāluiga, arui ina prepare, ina ngahānkhangai question wui, khanao ngasāra hi, ithumwui, ara ishina assess sāra mamanda leilaga, ara areas of improvement hi kachungkha identify sāngarokda leira. Of course, arui ithumna discuss sāda khalei khipākha pinpoint sālaga zakshi khavai or hāngda khalei maningmana misunderstand masāmira da hāngsangngailuishitda lei, kala personal observation and opinion na. Kha hili alung hili school proprietor ranu, ojābing ranu, katamnao ranu, be it avāva effort mida khalei kachungkha leilākda leiya. Kala general sālāk eina discuss kasāna chi hāngngai. Chieina arui yangvālaga, yangrālaga, ithumna experience sālaga thākha, ithumna sāda khalei hipa hi mathāi, hipa hi mathāmeipaira. Or yanglaga alungbingli, oh, hibing hiva nothākahai phāmei. Hibing pa hina replace sāsila. Innovative sākhamei ideas. Hikathābing hi ithumwui worshimli, worshim chao majilala yo. Ithum Tangkhul as in general, ithum apamli hibing hina khangachei khuirāsi chiva ithumwui wortamrinli or ithum katamnaobing results mathāmei produce sāra, quality leikhamei education hi khuirāra kaji hi nawui observation li kathāda khi mamei leili do? Hipa hi ina school wui side eina akshi hānglu, okay? Ithum lairik katam hi ina kasā yangakha khina shoikaphoklāk khala yang da machuk yanglaga. Shoikaphok hi khangateina maningna language eina haokaphokna wo. English hi ithumwui language maningthu. Chieina ashama English li ungazanhai tharan mathematics ngazanhao, science ngazanhao, social science ngazan vāshungda theikhaila. Chieina ithum hi lairik hi mathālāk eina tamphokluisa kala mathālāk eina education hi redefine sāluisa kala ithum hi quality mathālāk eina tamkhuisa jiakha iwui opinion hānglu jiakha school, ithum school katonga zangakha English eina haophokra kada khui. Okay. Arui class 10 ira ishi school li tamda khaleibing. Athummang khangazan kha matheimakho. Athummang maningsākha, aya, chi kha sākahaira. Ita kha sākahaira. Kha athummang sākha khangateina mathāsākha chi phānhaira. Kha athummang maningsākhala chipa chi ithum haophokli chi phāya. Chiakha kala subject khangateitei chila, ya khipālikhala phāmatāla thāda memorize sāhaowa pa i maleingasakngai chikho. Even topic akhamang eina tangdala. Phāmatākha, matāla memorize sāki kaji mahutliva, matākha haihaolu jina ya. Hailaga tākhavai means pa chi phāhaosaila. Phāmatāla memorize sāsang sāsang chipa chi, hipa hi shimānhaosa chiva. Okay. Hipa hi shimānhaosa chi ithum phap mathāmei khararda khuiya. Kala longnaobingnala phanit phanao pali chungmeida focus masāla. Right, right. Sports la sāsa kha phanit phanao sports hi katonga kasā hi hiwui ning sangtākhameina ithum education system li involve sāmisi chiva. Right. Chiva ithum khangachei khuirāra khuiya. Kala iva hina last sākhui sāhaoda, akhamang hānglaga iva ngasāmhaoka. Ina hāngda khalei katonga hiva iwui pure opinion kho. Yeah. Hi ina mashunga machilākmakho. Ina machuklaga, oh, iwui theikhuili hithā china, iwui theikhui limit sālāka. Khangwui leisākhala yaruina mazansangmimānranu. Yeah. Kala talk show li hokhami vang Ojā Sorinthanli ningshiya. Haokaphokli Ojā Nakhiren ningshiya da hāngra. Last ina ningshiya da hānglaga, okay, iwui side va hi ningchāng, yeah, haowa yang. Ningshiya, arui makupsang chaoranglaga, okay, maths wui ojā sāda, inali hipa hi Tangkhul katonga on behalf eina hi ngahānngai. Ithum Tangkhulnaobing hi maths li ngazanna, ngazanna kaji mentality akha leithai wo. Matric thaora jiakha, 12 thaora jiakha science kakhuibingna, or maths kakhuibing hina maths hi tuition khui jila. Kara khayang chitharanva, social science, English kathāla fail la chungchung sā jin wo. Kha maths pa hi, himang hi tuition khuingarokda khalei thādala thei ji kachungva hi, kachungva jina. Ishi Tangkhulnao hi maths li ngazanlākla, ithum potential hi khilākda, khiwui mentality hi kathākhava crush sāpaira do? Ina athang haokaphokli akha hāngngai thāla. Aruila image ojā akha sāda hāngluikei. Mathālāk eina tamkhuitheiakha, Tangkhulnao hiva ST li maning kho, general li mathematics li ngatākshapki kaji miyur kho. Varivarana reasoning power thāda deep sālāk eina semmikahai. Thāda Varivarana semkhamili thangmeimeida semmikahai kha iva sāda khuiya. Okay. Kha arui maths mang tuition khuilaga social science khangatei tuition makakhui maram chi iwui opinion hānghaokei. Yeah, yeah. Social science khangatei ya phaptāla matāla namphu namphā phungkhuilaga pass sāpai kahaila. Okay. Mathematics pa hiva, chipa chi mangavā kachang thuda. Chipa chi mangavā kachang thuda. Aliva kateonao process akha chi mathei kachang kha masāpai thuda. Okay. Chiwui vang mala mathematics hi masaklākma kho. Ina first ishi Ojā Sorinthan nawui talk show li kahāng thāla. Mathematics hi saknaiya chi mentality shimān sākora chi ishi school li kha shimān phokhaira. Ili 3-4 years milo, complete erase haosei. Okay. Kala ithum Tangkhul ngaleili mathematics sāka jiakha katonga hi khuingatok hi phutshok haosei. Masaklākma kho. Okay. Kahāng thāla mathematics wui problem khikhala jiakha, ava hipana khala rira, hipana khala naora, kala hithāda kakha hithāda ungra chi, chiwui shongfa akha leiwa, chiwui path akha leiya. Kala chiwui language jiraka. Chiwui shongfa pa chi mashurranglaga eina tangda va chi, namphuva masāluipaimana chi. Okay. Chieina firstly chiwui shongfa chi shurthei khavai. Ithum ava phaitālaga yangphara. Chiwui shongfa chi shurtheira jiakha, masaknaila khipānakha mahāngmara jipa hi, i hi hāngzanglaga ngasāmao. Okay. Ningshi kachangkhat haira, Ojā Sothing. Ina ara amei Soringamlila chi ngarai kacha papamei, athang ithum discuss sāra kahai, ara ithumna kazāt hi diagnose sāmamānda khalei thākha, solution hi khi mamei ngasāra do kaji. Nani khani hi ara solution wui eina rāthuithuida solution provide sāngasakngai jila. Okay. Simple Solution School, okay, Solution, okay, Career and, okay, khikhala Career and Coaching Center, ya. Okay. Ara nawui shong eina ithumwui apamwui hili, word term ranu, ithumwui results ranu, katamnaobing ranu, solution hi khi mamei ngasāra do, so that ithum quality education ranu, results ranu mathāmei produce sāpaimei khavai. Okay. Okay, iwui kaptingli, arui sir na hāngkahai chili ada ngarumsangke, ana hāngkahai chili point sanghaira. Kha chili ngasolaga, ina hāngngai akhana va na va. Matailāk eina arui katam kashi pai katam va tamda leiyo. Kala ali tamchitheida khalei pai hila kha, ojā sāo. Chieina hi kha, ani khaniwui relationship hi, matailāk eina relationship jiakha, ojā pa hi train kasā va darkar sāyo. Yeah. Katamnao akhawui potential, katamnao akhawui strength, weakness, theisāsi jiva, tamkachithei mathāmei marāwe, vāshungmei marāwe. Chieina ithum hi matailāk eina ojābingli training khami hi. Ithumwui Tangkhulli va masāmei kapai jila. Matheikhami jikahaila. Chiva chi ishina singkahaina. Teachers training hi singkahaina. Response sāngaila. Mibing hi. Kavang leika, I'm also teacher in da. Ani kha tamchitheikhala chino jikahaidala. Chi tamchitheida khalei kachungkha hi, ithumwui government wui norm ajura B.Ed kaphungra kaji thāla leidala. Da chi ada hāngphā chi maningla. Naoshinala tamchitheikhala chiva training khuiphunglaga, tamchitheiphungra kajina government norms la. Hithākhamei eina khareila sāhaina program hi. Singkahaina. Response sāchina. Oh. Chi career pathfinder atamli na hi. Chithāda leida khalei hi. Chieina ara, even school lila chithāhaokida, school li vālaga, vātamkasei hilaga ara, principal pa einala masāngai jina. Chi awui ojāwui weakness, matheingasakngai ka. Okay. Om ningkha ali machiksangda khuikahai ka. Chieina hipa hi, ithum hipa wui, kathā hi, kahār do hipa hi, hiwui taboo jini ka, hipa hi ithum sākahai darkar sāyo. Chieina train kasā chi, awui vangla kannai, kala meikhada khalei vangla kannai. Arui ina mention akha sāmeiya da chipa hiva, nali, da, anala mai masāranu. Sir Ningatei. Public school ojā sāsai. Class 10 maths teacher arui holai da khalei ojāna yang, ngasām kasāluihaira. Arui hi Imphal eina hi, ichiva crash course li Imphal eina ojā hoka hoka chi. Board li hada kazangbing. Hokai. Hokali athum hi ojā trainer na wo. Ana kahāng chi, ashi nakhoi khunki ojā chi jin hi. Ojābingva, ithum katamsei chi, makhuisangngailaga. Ila ojāna da. Okay. Chiwui ngachaili nashi athum kangaina aming kasing khoina, Sir Ningatei chi. Ava ngahān kafui jaola. Taila phone sāta ili phone sāla ngahān. Chieina avāra ichiwui board li ara, ichiwui ka mangāvālāk eina zatda khalei yang coordinator na mathematics coordinator akha da lei examiner su, written board li. Ti chāda, hada tamkhuingai shikhuingaibingva mangāvā jila, kha ichiwui chi lei jila. Chiwui vang eina ojābing hi, ishi tamtheida training sāda khalei hi, kahāng nikhala, chiwui vang eina katamnaobingli athum connect kasā hi, kachungkha vātda khalei da iya theikhuiwo. Okay. Rāngmeikhada katamnao akha hina laga ithum hi, kachungkha hi, Paikhaleila kachungkha zangpam yang, arui athang hānghaola, ithum hi. Paikhaleila kachungkha zangpamma. Ara atam hi, ithum aruihon thot hili mathālāk eina atam hi manage masāthura. Hili ithum arui manage matheithuda kida, hili ithum hi avā avāwui shula kachungkha zangkida hāngngai leili. Khiwui vang khala jiakha, hili ina example akha hānghaokane. Ithumna arui kahāng thāda, ishiwui board exam sāhaora chili ithumna social science hi phānghao kahai wo. Ojā mathālāk eina aming masingkahai. Kha board zanghaida masingmilu da hānga. Awui coaching sā, social science coaching sāda khalei ithum tākhui chi, kayāng chi mi phone. Batch, next batch chi kupkharda, batch sāda khalei coaching kupkharda ashi batch zangki ne chi. Thāda full hai kap khalei de. A coaching chi. Imphal li maidei vai social science coaching khuinai. Chara next zingkumli tākhui paliva, khali. Uta kakaila, sākha thaole ja, awui nao, inao aja matric thāra jaola. Khup coaching no pan. Maths, science, coaching khui athang vāda khalei. Ana drop sā, vāngnai khui, ana phung. Chāda chākha sakta, aman sakta khuidala. Top two li shoka, awui ashinao ina. Oh. Da chākha sakta khui, avā akha da, parent akha da. Chieina iva, ithum, Ukhrul, ithum Tangkhullila, ithum Tangkhulli yangno. School kāda khalei chi, dress mada white leika, notebook mapaimaka, notebook main kaka, matheila, naoshomi Kapalak sāda khalei. Khipākha mayangsa. Arui kahāng da zang hānghaola. School fee mithura, kachāng hai tu, avā avā hi puiting sāda lei, hada. Di every day hi puiting pai yingda. Thonoli pam kuthum rao yingda, kachāng hai ko kar avā khaila. Chi sāda lei, da khalei, trend sāda khalei no. Ithum avā avābing hila, ai ya, yangkasang naongarāli yanglaga katom hi darkar sāphalungra da chi hāngngai. Khangatei apong kachungkha leisāra, arui kahāng thāda yang, sāna hāngkahai thāda, yangsang naobing lam thā, yangsanglaga ithum improvement khuikha darkar sāi. Topic, arui points kachungkha lei, atamli si hāngpai kha, nalaga, thāda atam tākahai ma, la sāngaida, chieina, hili, hāngsangpai lei kha, hāngsangpai lei, khi kom tham. Ina prepare sākahaiwui question bing. Okay, laga khamatai akha khi khalei jiakha yang, ithum hi aruihon hi peer pressure hi. Peer pressure, ngasotnaowui influence hi, laga ithum hi, aruihon hi khanuithotli sāsā lei ko. Kachungkha hi, ishi area vāva, dropouts hi chungna haino. Chungna, dropouts. Chungna haida ara chiwui man kaphok haino. Da man kakā maningla ara, saiphong hai maningla, athum hi ara drug abuse, yang, alcohol abuse, murder haide. Ara chilaga ara chiwui influence kachungkha da haide. Influence kachungkha da haidala. Chieina ithum ngasotnaowui khangaso hi, hi thangvai phungki dai. We have to be very wise, yang. Ngaso select sāi lam, thai wise sāki, mangaso sāi pam maningla, darkar sākahaina atamli. Arui ishi Ukhrul town li makhayang tharan yangla, ngayā, atam makachāli yang, mathingda, ngatarda makazat kachungkha lei. Da chi ishi youths bing kachungchai da hi, aruihon khanuithot kachungchai da hi. Da chi hi mayarnao mang machipaimada ra, shanao kachungkha sāda khalei ko chi. Da kathāwui, arui thang, khanao chu sāila, darkar sālākda lei ko. Hi katam kashila kachungkha influence sāda khaleila. Iram khongnai chang. Ada hānglu ko almost all the youths yang dropouts ne. Chili pamlaga ara tu pura. Ngala pheura, samphangra, unglaga chi, ara chi tu shaikhai manghai arui kahāng thāda. Abuse sāsāla kupai kha, khara zangluira. Chithāda ringda khalei mirin, khiwuivang khala jiakha alam tamthu. Chieina alam tamkhui, lam tamra kajiwui ya. Ningkha kazā, accommodation khim ritula. Yang kashak pa yangda, ithum khangasola darkar sāda lāka. Ithumla, ithum ya, dai ta katam wa kha da kathem mang, bing ning so ka ithumla, lai pangngaimei, themngaimei de. Hithāda lei, ithum experience chu yang. Hithāda lei, chieina ithumwui arui khala school thāwui, ithumwui mathālāk eina school chi crowded sāhaira. Ukhrulli da khalei school bing hi, building hi chungkha crowded sāhaira. Chieina arui kahāng thāda, lairik katam hi, ithumli, okay, do, environment hi machāthura chila. Arui environment machāthukida, ningdila kada, namshang kada leikahaida lo. Kahāng thāda yang, chithāhaokida arui kahāng thāda, ngazina ngarok, ala ila ngada kanang zāda kro thāda, da yongkalaga lesson pa, lesson chi kayangkhuilaga tāhai thāda, chungkha leikahaila, athina hānghaola. Ithum interaction darkar sāhai wo. Arui kahāng thāda, katongali ojāpana kachot pa phap mathāra hānglu, example li. Le explain sāmi kaji pa chi athemki kajila. Ana hili A plus, na A plus pi kaji khotbilaga, kapi khaluk ngaikha da khi themra. Pai haolung sāki dara chi. Khavang hi shokhai khalei chiwui. Khalei concept chi tamsei kha, mathei kha, matheira, matheira kha, interaction sālaga, ngahānroklaga, phap tāngrok kahai kha. Chili tangva chi phap tākha chili chi themki kajina chila. Kha ithum chi maningla kachungchai. Achālaga ithum by heart system rādala. By heart system rāda. Da ithum hi chiwui, atam akhali Sacred Heart phaolāksai. Da chiwui lairik kathemli ithum zangdala. Da ayar kashok chi, phek shoksak chi, khayek wo. Why? Because the quality of education chi yang, tan chi ithumli zangla chi. Textbook, cover to cover chi ithum cover sāda wa. Kha chi ara na exam li ko, arui ngayar kashok tharanli textbook chi hāngki maningthum yang, chithākhaidala. Chi ithum hi, lairik katam kaseilila, arui kahāng thāda, Technology arui atamli ithum, no. Atamliva, chiwui darkar kasā tiklui haira, ina smart classroom li darkar sāna phungkahai da hi. Hi kachungkha jai lum sāphumra. Arui school akhani haophok haida ngahānhaola. Thāda chiva chi, ringphālāk kahai paona. Ringphālāk paona. Thāda apong kachungkha eina ithum leidalei yang. Yeah. Thāda chieina tangwa ni share da. Okay. Ni share. Ningshishere, ojā khanili, ithumwui context li, reality, kala mathāmeipai khavai, nathumwui experience, opinion, kala vision la zangda share sāmikahai hi, khamathā athā yaosangmikahaina da khui. Ithum hi education li, mi kachungkha ningsanga, focus la sāpapama, kha ithum athang hāngkahai thāda certain level li stagnant sālaga leikahai thāda feel sākahai kachungkhana share sāda leiya. Kha ithum Tangkhulnaobing hi potential chi fullest eina mashichinla, hada ithumna hina shaphaowa da kaji wui leikahai thaokida, chiwui kukun chiwui eina breakthrough sālaga ithum muivāngai chi kasāna. Chieina aja chānphai chiwui target la chi pama ithum khalatta hi postmortem sāngai jina. Ithumwui kazāt hi khi leilāk jida chi ithum assess sālaga, diagnose sākhuilaga, solutions wui expert khanili chieina hokra kasāna ya. Chieina nanina solution la kachungkha la mipapamaira, ithum reality la kachungkha hāngsaira, kachungkha ningshi, ringphai. Hada ithumna, mi kaikhana, ai hiya mahāngla khi sāra khalei, khangachāna chi leisāpai kha nanina shokda khalei chi, theida khalei chi share sākhami vang, mi kachungkha vang eye opener ngasāda lei. Kala knowledgeable sālākla enlightening sānada lei. Ningshi kachangkhatta, naniwui school ranu, coaching center chi ranu, mangā vāmei ranu, kala, I'm sure, chili rāda khalei katamnaobing kachungkha knowledge samphanglākda leira. Ngakai khangkhai experience ngasāda leira da shitsanga, nanina rāhāngda khalei hili yanglaga chieina mangā vāmei ranu. Aja mangnina, aja haokaphokna da hāngngai iva, stepping stone to a very bigger level, a very higher level li zatkhavai, ithum hithāda ringkaphā chānphai, ithumwui society wui, matailāk eina wortamwui hili focus sālaga chānphai sāngarumshit khavai sākei, sāsei inala horā sāluira, makhalanmialu. Kha next liva fans bingla, sorry, audience bingla rālaga interact sākhangarokwui program la khuikakhavai sāra kho chieina, da chikathā chili ithum sālaga Tangkhulwui wortam mirin hi khangkakhavai sāsei. Ningshinaira kaji hāngluishitda leiya, kala ajawui episode yangmikahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda leiya. Aja ithumna chānphai kasā hi intense sālāk eina sāi da hāngngaiya. Ithumwui Tangkhul society hili ithumna khina ithumli shoida lei do, khina ithumli improvise sāpaira, kathāda leida khalei chi aja iwui special guest khanina mathālāk eina hāngmira. Hi lāngdala mathādala, mathāmeidala hāngkhavaila maleimeidala machuka, maram pava ithumli burden leida, concern leilāk eina share sākhami hina khamataiyana, kala ani khani on the field li zatlaga experience sāda khalei chi share sāda khalei sāhaokida ithumwui vangva khamataiya khangasāda leiya. Hili share sāda khalei hili athang hāngkahai thāda khipālikha rinakha kahāng maningmana, ithum khalatta haksang reisang khavai vangna kaji hi shitsanga chieina chiwui athishurda khuimisei, kala ithumna theishākhuida khalei hi khamashunga zangda leiakhava ithum improvise sākhavai sāsei. Ithum khamathā sāda khaleibing chili ringphai ningshi appreciate sāi. Ara hiwui alung hili mathāmeida sāpaikhavai apong solutions mida khalei hi ithum chi follow sākhavaila hotnalāksei. Ithumwui worship ranu, ithumwui ojā ranu, ithum effort mida khalei chungkha leilāklei. Appreciate sāi, ringphai ningshi kachangkhatta ithum kathā chukmeishok ranu. Kha ithumwui areas of improvement leida khalei chilila ithum hotnasei. Ai sāra khalei machihaila athang hāngkahai thāda mikumo akhawui mirinna, ithum wortam tamda khalei yang school li thanrākahai nawui pāngli responsibility hi mikahaina chiwui vang eina ithum 100% mathālāk eina wholeheartedly mishap khavai sāsei. Ojābingwui responsibility kapai maningmana. Salary teohaoda ning masangsei chila masāda leimara da khuiya. Salary chila mi isāra da sāda khalei chiwui effort chi milaga chiwui heithei chi hāngsakngai kala worship bingnala kathākhava ithum hi ojābingli katamnaobingli mathāmeida yangsangmipaira khalei chi apong hi ithum explore sāngarumlaga sākhavai sāsei. Ma kahāng thāda, lanla darkar sāpapamei. Kha chi china prime focus masāla. Quality of education, naopa chili kasem, result mathākhavai mang, pass sākhavai vang mang maningla kha awui mirin hi kathāda haksang reisangpaira, value add sākhamiya worship ngasāngasakngai. A exam pass sāranu masāranu kha awui mirin hi ringphālāk eina okthuipai apong, ali critical thinking sangmida, a lui vālala ringphālāk eina okthuishapkhavai, a pheop khopla ringphālāk eina, mathālāk eina okthuishapkhavai, kachichāwui talent skill athishurda okthuishapkhavai chi identify sāmilaga personality development hi mathāmeida shape sāmilaga, experts bingli khuivāmilaga, worship li makhalei khikhala leila, khalei akha chili hokhui chilaga collaborate sāngarokka ithum Tangkhulnaobing collaborate kasā darkar sānada leiya. Ithumli counselor maleisāla, school li counselor maleisāla, counseling mida khalei institutions li collaborate sākhuisei. Yang marakhali guest lecturer hosei, subject matter expert hosei. Ithumli library maleirar thula school chili, library khalei apam chili katamnaobing thanvāsei. ithum collaborate sālaga ot sāakhava khiwuivang ithum results khamathā produce masārmarkhala, khiwuivang khamathā kathem thangkhamei katamnao produce masārmarkhala, ithumna ayarli shoktharan athang hānghaira, ayarli shoktharan hiwui topper bing last zatkahai thāda feel kasāva chi maleingasakluisa. Hili hard skill mang maningla soft skill lila ithum concentrate sāsa, interview li thishon kaji maram leida lei. Chiwui vang ithum classroom, four walls of the classroom mangli focus masāla, extra co-curricular activities kachungkhali involve sāngasaksa, programs and initiatives, any leida khalei chilila vālaga ningkhamathing chi sangmilaga ithum katamnaobingli mathālāk eina shape sālāksa kaji hāngkhangaina. Maramva katamnaobing future na, athumwui future na. Chieina future hi mathāngasaksa jiakha present hi sakta khuirali kaji hāngkhangaina. Nathum katongli ningshire, avāvabing, matailāk eina avāvabing nathumwui pāngli kachungkha leidalei kho, nawui iwui nao khi tamda lei kaji theisa, kaikhava khi school li kāda lei, ojā ming khi ho, class kayākha kaji makatheila leisāra. Da chi innocent sālāk eina makatheila leisāpai kho, kha kachungkha hi ning kasang hi darkar sāda lei kho, katamnaopawui shanvai chonvai hinla awui confidence la boost sāmi yang, chieina smart sālāk eina tharzar eina kakā chila important sāi. Nawui nao makhaoda kachi tharan, ngasotnaobingna, ojābingna kharar kahai, chaivai kahai chieina awui self confidence, self esteem low sāmeipai kho. Chiwui vang katong hi avāvabingna shimli haophokmilaga, 50% shimli, 50% school li da shape sāsa. Naongarābingli leishimisa, naongarābing nathum ithumnala effort milāksa, avāva school li kala ojābingna hiyākha ithumli leishimida sāmida khalei hi aremma mang sāngasaksa, ithum result khamathā eina athumli give back sāsa kaji hāngkhangaina. Nathum saikorali ningshire, class 12 pass sākahaibing nathum saikora mahaimeilo, kali kali vātamlala always give your best. Pass masāra leida khaleibingna next li mathāmeida effort mikhavai sāsa kaji hāngkhangaina. Nathum saikorali ningshire, next episode li samphangserluishitsa.